Belai nyawana misingsa jake kaisa jaga pati mung pati kha. Bwrwi sikla khorokni no dapa soba khaijaka ba bujak kha. Belai kheno wana na misingsa Tripura Mothani Thamrang Rok Tabuk lukurok belai kheno wana laijak je mo haike salbasuk satok pitok khaijagui tonglainai hinai Tripura sabai Tripura sa hinai tabuk belai no babaisa phaiji BJP ni je lukurok tungphala laijak phan phunuk laijak tabuk Tripura Motha songno haidi hingke bujaknai rokni khuk baithang norok kok khanai borok tamo kok kasar kha hambai sichi buikalang khasungno Shin baran borna tongo koi kuna chini bera rok bebas ka kalang ba sikla rok sawa ya gu morna le rok mor ga pati kol ga mor pati khanyai bor ti perkara ba kam khai shin parani open borok khali tongo suken masa bisuji te masa gu tongo tapos ge ubobnya ni ko tongo chode semani tongo sabdan skini abon rong kia suma kis genje shodni khagalab dagar ka thabara rakha dabe onek tanti khayo suno kokoro tongla nayo mora ro koi bosai suno tanai kya chichilo mo bukha latha bai kono ma jaga wa bin ko sonja gi ngor ta khon jagi ko borok ga Tripura sarong kaham khanyai buri rong sago attack khayo Bor tangkhanan bor Khakalab ro wage dagaro mor bai buri sikla sa wage yaru dagas khabara rakha anu to bokhor ro romai darom tiya jithi aku darom ya khano tani rakhmo koi bar jala tana bagi jo jen dabo khabara te bor tam khakya di boya tin lo be man ko tani galang kha ya go to ko bera bos ko galang kha